In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo Natale Dei. Habeam aedificatio bonitatem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam et gente non sancta ab homine iniquo doloso errore mei. Quia tua est, Deus, fortitudo mea, quae me repulisti et coercisti in caelo, dum fugiebam micus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, habeam aedificatio bonitatem meam. Confite portim in cithara, Deus, Deus meus, quare adsis anima mea et quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam ad hunc vitebor illis, altare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Habeam aedificatio bonitatem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis vobis fratres, quia peccavi in misericordia, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos fratres, ad Dominum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi in misericordia, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat vestri omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam nostris pro remissione peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericordios Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et plebs tua retrabetur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare torna nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Mihi autem absit gloriari nisi in cruce Domini nostri Iesu Christi, per quem mihi mundus crucifixus est, et ego mundo. Memento, Domine, David et omnis mansuetudinis eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Mihi autem absit gloriari nisi in cruce Domini nostri Iesu Christi, per quem mihi mundus crucifixus est et ego mundo. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigeniti Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Infirmitatem nostram respice, omnipotens Deus, et quia pondus propriae actionis gravat, beati Ignatii martyris tui atque pontificis intercessio gloriosa nos protegat, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in Trinitate Spiritus Sancti, Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli apostoli ad Romanos. Fratres, quis nos separabit a caritate Christi? Tribulatio, an angustia, an fames, an nuditas, an periculum, an persecutio, an gladius? Sicut scriptum est: Quia propter te mortificamur tota die, aestimati sumus sicut oves occisionis. Sed in his omnibus superamus propter eum qui dilexit nos. Certus sum enim quia neque mors, neque vita, neque angeli, neque principatus, neque virtutes, neque instantia, neque futura, neque fortitudo, neque altitudo, neque profundum, neque creatura alia poterit nos separare a caritate Dei, quae est in Christo Iesu Domino nostro. Deo gratias. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo, non est inventus similis illi qui conservarent legem exerciti. Alleluia, alleluia. Christo confixus sum cruci, vivo ego, iam non ego, vivit vero in me Christus. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Amen, amen, dico vobis, nisi granum frumenti cadens in terram mortuum fuerit, ipsum solum manet. Si autem mortuum fuerit, multum fructum affert. Qui amat animam suam, perdet eam, et qui odiit animam suam in hoc mundo, in vitam aeternam custodit eam. Si quis mihi ministrat, me sequatur, et ubi sum ego, illic et minister meus erit. Si quis mihi ministraverit, honorificabit eum Pater meus. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Gloria et honore coronasti eum, et constituisti eum super opera manum tuarum, Domine. Te, fratres et Suscipiat omne sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est et salutari nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte, Patris omnipotens et aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam laudant angeli et adorant omni nationes, tremunt potestates caeli caelumque virtutes ac beata seraphim soci exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces, ut admittimur gloriam, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Hoc est enim corpus meum. Hic est enim calix sanguinis mei, omnium aeterni testamenti mysterium fideli, qui profugatur et multiplicatur in remissionem peccatorum. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati oremus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, mea pecca mei excusatio mea vulto opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro meo ad Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, sed dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam nostrum remissione peccatorum vestrorum privat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et salvabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et salvabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et salvabitur anima mea. Frumentum Christi sum dentibus bestiarum molar, ut panis mundus inveniar. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Refecti participatione muneris sacri quaesumus, Domine Deus noster, ut cuius exequimur cultum intercedente beato Ignatio martyre tuo atque pontifice sentiamus effectum, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti, Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil id quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit hominem missus a Deo, cui nomen Ioannes. Hic venit testimonium, ut testimonium perhiberet, et in illum ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhiberet de lumine. Ille erat lux vera, qui illuminat hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, iis qui credunt in nomine eius, non ex sanguinibus, nec voluntate carnis, nec ex voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit in nobis, et in gloriam eius, gloriam quasi Unigeniti Patris, cum gratia et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Filii Mariae. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus probata, clamantem perplexis respice, et intercedente gloriosa immaculata Virgine Maria, cum beato Iosephio eius sponso et beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quos pro confessione peccatorum, pro libertatis orationis sancti Basilii Christi persecutus defundimus, misericordia nobis exaudi, per hunc Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in bello contra concupiscentiam, insidias diaboli et praesidium. Imperatio Dei, Deos supplices deprecamur, tu qui principes maligni caelestis, Sathan, hoc spiritus malignos, qui perditionem animarum propinquant in mundo, divina virtute in infernos detrude. Amen. Kyrie sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie sanctissimum. Miserere nobis.